tumedad tunnid . tere , hea ulmesõber . sa hakkad kuulama Õudus- ja ulmejutu vestmispodcasti Tumedad tunnid , kuuekümne seitsmendat osa . mina olen saatejuht Priit Öövel nagu eelmisel aastal , nii ka sel suvel sattusin Kantervilla lossi Põlvamaal . ja lausa pidin seal vanade müüride vahel ühe vana loo linti lugema . kohe kuulete . tervitused siit iidsest Kantervilla lossist . ma loen teile täna ühe vana loo mis ei ole küll päris nii vana kui see loss siin , aga siiski küllalt eakas . pärineb see aastast tuhat üheksasada nelikümmend kuus . ma loen teile Henry S Whitehead'i müstilise jutu Williamson . Williamson Morley abikaasa suri San Franciscos oktoobri alguses vaid paar nädalat enne minu laevareisi New Yorgist Neitsi saartele , St Tomasele , mu tavapärasesse talvitumispaika . matustele jõudmiseks asus see liiga kaugel . ehkki oleksin Morli vana sõbra ja koolivennana pidanud neist osa võtma . juhtumisi ma ei tea , mida Morlit San Franciscost tegid . Nad elasid New Yorgis suvekoduga Long Islandil ja ma polnud kunagi kuulnud , et Morlid oleksid väga liikuv perekond . loomulikult kirjutasin talle kohe . see oli pikk ja intiimne kiri . tegin talle ettepaneku , et ta tuleks ja elaks mõne aja minu juures . St . Tomassel . ma olin juba kohale jõudnud , kui tema vastuse kätte sain . ta nõustus ja teatas , et saabub umbes novembri keskel ning saadab enne seda telegrammi . kui ta kohale jõudis , muutusid mu neeger teenijad väga rahututeks . mulle tundus , et ta avaldas neile mingil kummalisel põhjusel palju tõsisemat muljet , kui tema viis hiigelsuurt riidekohvrit oleksid võinud jätta kohalikele dändidele nagu mu teener ja maja ülem Steven Penn . hoolimata sellest , et mul on kogemusi mõningate ebaharilike nähtustega nii Kariibi mere saartel kui ka muudes paikades olen ma kõike muud kui ekstrasents . tõepoolest , minu jaoks on üks vastumeelsemaid asju kuulda , kuidas keegi kasutab seda sõna iseenda isiku kirjeldamiseks . aga ekstrasents või mitte ? mul ei saanud jääda märkamatuks see rahutus , nagu ma seda asja nimetanud olen . härra Williamson Morley jättis endast tõepoolest rabava mulje mainin seda seetõttu , et see tuletas mulle meelde midagi , mille olin unustanud aasta või rohkemgi pärast viimast kohtumist Silviaga , Morley hiljuti surnud naisega . mu maja teenijad väljendasid tema juuresolekul ilmselgelt otsekohest ning seletamatut hirmu . kui sa märkad , et su kokk teeb leiba lauale asetades ristimärgi ärev pilksu külalisel kui märkad , kuidas su toateenri säravpruun läigetema sambopärastel põskedel asendub ilmselgelt kahvatu jumega . kui too vaatab vilksamisi külalist , kes teeb hommikuvõimlemist , mida Morley tegi energiliselt ja jõuliselt . kui sa märkad taolisi asju , siis ei saa sa midagi parata , et hakkad mõtlema , mida see kõik peaks tähendama . eriti , kui sulle meenub , et selle külalise hiljuti surnud naine oma sümpaatset ja sõbralikku abikaasat silmnähtavalt kartis . ma polnud Silveat kunagi väga hästi tundnud . aga ma olin tundnud teda piisavalt hästi mõistmiseks , et sellal , kui nad Williamson Morleyga enne abiellumist kurameerisid , ei paistnud ta mehe lähenemiskatseid vähimalgi määral kartvat kui ma varsti pärast nende abiellumist seda märkama hakkasin , püüdsin sellest mitte niivõrd aru saada . ma pidasin seletamatuks , et keegi võiks niimoodi suhtuda Morlisse , keda ma tundsin ajast , mil me koos New York City's Berkley koolis samas klassis käisime . vaid seda kuidagi liigitada . selgus , et oskan sellele anda mitmeid erinevaid nimetusi . hirm , vastumeelsus isegi jälestus . minu jaoks oli seda liiga palju . et keegi võib Williamson Morley'sse niimoodi suhtuda . eriti ta armastatud naine . mõistate , see asi oli nii naeruväärne , kui üldse olla sai . Polnud olemas ja võib-olla ei saanudki olla lahkemat , normaalsemat , avatuma südamega ja arukamat meest kui Morley ta oli ja oli alati olnud erakordselt sõbraliku loomuga . ta oli seda tüüpi , kes laseb ükskõik kellel endale kõrva kiilu anda ja siis naerab selle peale mõtlematagi vastulöömisele . tal oli alati olnud kõrgelt arenenud huumorimeel . ta oli helde käega ja rikas . ta oli pärinud nii isalt kui ka emalt kopsaka päranduse ning teeninud oma Wall Streeti kontoris sellele kõvasti juurde . Williamson Morley oli iga naise jaoks see , mille kohta mõned inimesed ütlevad unistuste mees . tundes teda nii hästi , nagu ma tundsin , näis üpris räige , et tema naine , keda ta varjamatult armastas , asjadest teistmoodi aru saab . Morley ei rääkinud sellest kunagi isegi mitte minule . aga ma märkasin rohkem kui ühe korra seda , mida teatavad romaanikirjanikud nimetavad valuliseks pilguks tema silmis . Morley iseloom , mida ma ei oska võrrelda millegi muuga kui suure sõbraliku koera omaga , oli lahke , sõna otseses mõttes . ta kohtles oma naist nende kuue või seitsme abieluaasta jooksul millest suurele osale olin oma silmaga tunnistajaks täpselt nii , nagu tema väga hea tund ja temalt oodata võiks . Silvia oli olnud suhteliselt vaene tüdruk . Morley naiseks saades oli tal kõik , mida väga rikka mehe hoolitsetud kallim igatseda oskas . Morley hellitas teda , kulutas tema peale üüratuid rahasummasid , tegi kingitusi , hoolitses ja ikkagi oli selle kõige kohal tajutav see ilmselge kummaline ebamugavus , millega segunes teatav annus hirmu , mida Silvia mehe juuresolekul tundis . pärast esimest aastat või umbes nii , kui ma seda olin näinud , panin selle tavalise põikpäisuse arvele . saate aru , ma ei püüdnud oletada , kuidas Morley naisesse tegelikult suhtub noorhärra olemuses ei olnud vähimatki teesklust , mitte mingisugust pettuse ega silmakirjalikkuse varjundit . ma olin näinud , kuidas ta vaatas abikaasat taolise näoilmega , mis mulle peaaegu pisarad silma tõi . selles pilgus segunesid austus ja andumus ja hämmeldus ning mingisugune vaevu märgatav kangekaelsuse varjund , nagu ütleks ta abikaasale mõttes hea küll , kallis . ma olen teinud kõik , mida oskan , et meie asjad oleksid hästi ja sa oleksid õnnelik ning rahul . ja ma jätkan niimoodi igavesti , lootes , et sa saad aru , et ma armastan sind siiralt ning teeksin sinu pärast ükskõik mida . ja ma tahaksin kunagi mõista , mis on valesti . et ma saaksin selle asja ära parandada . see kõigutamatu sõbralikkus millest ma olen rääkinud . see ülimalt leebe viis libiseda rahulikult läbi elu , lubades teistele ennast lüüa , neid vastu löömata , oli Williamson Morley muutumatu isikuomadus . et keegi valesti ei mõistaks , pean kohe ka mainima , et seda ei põhjustanud vähimalgi määral Morley suutmatus ennast kaitsta , olgu siis füüsilisel või muul moel . otse vastupidi . Morley oli kooli ajal konkurentsitult meie kõige parem sportlane . tema nimel oli koolide rekord kaheteist naelase kuuli tõukamises ja sama raske vasara heitmises . rekordid , mis minu teada kehtivad veel praegugi . on tõsi , et jalad olid tal aeglase võitu ja natuke kohmakad , aga poksija ning maadlejana oli ta lihtsalt alistamatu . meie koolitreener . Erni ütles mulle , et Williamson on kõige parem noor sportlane , keda ta kunagi juhendanud on . ja Erni oli selja taga pikk ning edukas treenerikarjäär . Morley jätkas sama asjaga ülikoolis . tegelikult sai ta kuulsaks rekorditega kuueteist naelase kuuli tõukamises ja suurepäraste tulemustega raskema vasara heites . Need kaks spordiala olid Haverford'i jaoks alati kõige edukamad , kui nende raskekaalutäht oma nelja-aastase õppetöö jooksul selles koolis võistlustel osales . ta tegi poksiga lõpparve pärast seda , kui oli peaaegu tapnud esimeses raundis ühe mehe , kes oli Morley esimese kursuse ajal raskekaalumeister . ta oli kolm ja pool aastat Ameerika ülikoolide meister maadluse absoluutkaalus viis , kuidas ta kõige paremate vastastega hakkama sai , meenutas seda , kuidas ema oma rinna lapsevoodisse paneb . Morley lihtsalt tõrjus kergelt kõik katsed tema kätt selja taha väänata või pool Nelsonit teha . võttis vastase haardesse , surus selili ja hoidis teda seal nii kaua , et võit fikseeriti . ja seejärel tõusis ta püsti , näol taoline andeks paluv pilk , otse kui tahaks öelda mul oli väga ebameeldiv seda teha , vana . loodetavasti ei teinud ma sulle palju haiget . kogu selle nelja aasta jooksul , mil me koos koolis käisime , ilmnes tema sportlase karjääriga seoses ainult üks veider harjumus . asjaolusid arvesse võttes oli see väga silmatorkav . Morley ei käinud kunagi duši all . mitte kunagi iga kord ainult kuivalt rätikuga hõõrumine . tal oli üsna karvane ihuna nagu , kui paljudel väga võimsa kehaehitusega meestel . ja ma olen näinud teda mitmeid kordi pärast võistlust või pingutavat treeningut treeningplatsil või talviti võimlas nii tugevalt higist leikimas , nagu oleks ta üle lakitud . sellest hoolimata Morli jaoks pesemist ei eksisteerinud . alati ainult neli või viis kuiva rätikut siis tavaline lihaste massaaž ning pärast seda alkoholiga hõõrumine . ja eranditult spordijalatsid jalas , olgu siis välis- või sisetreeningu omad . see oli veel üks ja ühtlasi ka viimane Morley veidrus . minu teada ei võtnud ta algusest lõpuni mitte ühtegi korda jalast ära oma spordisusse . isegi mis , isegi mitte musta Joe meie massööri osavate käte all ega loomulikult ka pakse villaseid sokke , mida ta alati nende sees kandis . kui temalt selle kuiva hõõrumise kohta küsiti , vastas Morley alati talle omase heatahtlikkusega , et selline on tema põhimõte . ta uskus kuivalt hõõrumisse . ta vältis keerulisi olukordi ja kriitikat meile teistele veidrana tunduva põhimõtte suhtes sest Ernie Hertberg , kelle sõna oli seadus ja kelle arvamust pidasid poisid kullakse teemandiks , toetas teda selles küsimuses . Ernie ütles , et paljud vanemad sportlased eelistavad kuivalt hõõrumist . ja ühe põlvkonna jagu varem ei kujutanud keegi ettegi , et pärast võistlust või trenni peaks end veega pesema . seetõttu laeneski asi nii , et Williamson Morley hõõrus end kuivalt samas kui kõik teised nautisid pesemist sooja või külma vee voogude all ning tundsid end rahulolevalt ja mõnusalt . kuid Morley vähemalt nägi välja pärast rätikuteraapiat poolkeedetud ja punane ning paistis end tundvat ebamugavalt . samuti oli meile ülejäänutele täiesti selge , et Morley rätikuga hõõrumine oli põhimõtte küsimus . et ta tegelikult ikkagi kümbles kodus oli täiesti ilmne . peale selle , et ta oli kaugelt kõige paremini riietuv noormees meie vägagi moodi järgivas trendikas New York City koolis , oli ta lisaks veel ka väga rõõms rõõsa ilmega ja puhtuse kehastus . tõepoolest , kui poleks olnud Morley imetlusväärset iseloomu , enesepiiramist , suurepäraselt arenenud lihaskonda ja tema väljapaistvaid sportlikke saavutusi meie jalgpallimeeskonnad olid koos Morliga lihtsalt võitmatud ja tema ebaharilikult pikad käsivarred tegid temast ka ületamatu tennisemängija . oleks kool teda väga tõenäoliselt epudrillaks pidanud . kui see oleks olnud mõni teine kuulitõukaja peale Morley , kes ükskõik kui tagasihoidlikult näitab kaks korda nädalas oma uut maniküüri , grupitundlikkus viieteistkümneste ja kuueteistkümneste vanuseklassis on nojah , selline oli Morley ja kõike , mida Morley meie seltskonnas või tegelikult ükskõik millise muu tolleaegse New York City omavanuste grupi sees teha otsustas , hakati aukartlikult järgima , mitte vaenulikult kritiseerima . Morley oli see , kes seadis New Yorgi elitaarseimas koolis moestandardi nelja või viie aasta jooksul , mil tema ja Gerald Canavan olid semud me olime kuueteistaastased , kui Moralide lahutusasi kihutas ühelt kollase lehe esikaanelt järgmisele kogu selle viie nädala jooksul , mil tolle asja ebameeldiv arutelu kohtus käis . sel perioodil loobusin mina , kes ma olin alaline külaline Madison Avenue asuvas majas , kus Williamson pere ainuke poeg oma vanematega elas mingisugused taktitundelise veendumuse tõttu laupäeviti või pärast koolitunde tema poolt läbi astumast . pärast seda asus proua Morli , kes kohtus kaotajaks jäi , elama Riverside Drive'il asuvasse korterisse . Williamson läks ema juurde elama ja härra Morli jäi nende endisesse kodusse . see oli palju hiljem , aasta või rohkemgi kui Williamson mulle oma perekonna asjadest rääkis . kui ta sellest ükskord juttu tegi , siis tuli kõik nagu paisu tagant . otse , kui oleks ta tahtnud rääkida sellest lähedasele sõbrale juba ammu ja hoidnud teemast sündsustunde tõttu . ma sain tema jutu järgi aru , et ta ema ei ole mingil juhul toimunud süüdi . Williamson ei ütelnud nii velgalt rüütarlikkusest . ta kõneles vaoshoitult , ent väga veendunult . näis , et tema isa oli , niikaua kui ta mäletas , olnud üsna õel kõige lahkema , suuremeelsema ja avalama naise vastu , keda jumal eales loonud oli . Morley seniori taoline suhtumine oli , nagu ma loomulikult tolle härrasmehe enda versiooni kuulmata aru sain , olnud alati eemalolev ja sarkastiline ning seda mitte ainult proua Morli , vaid ka Williamsoni suhtes . Williamson ütles , et ta isa oleks justkui põlanud teda sündimisest saati . mõelnud temast kui madalamast olendist . see oli muutumatult välja paistnud tema põlglikust ükskõiksusest nii ema kui ka poja vastu . niikaua kui Williamson oma isa üldse mäletas tema jutu järgi oli see isast seda enam solvav ja ebaõiglane . et mitte kaua enne tema sündi oli ta ema läbi elanud pehmelt öeldes ebaharilikku häiriva kogemuse , mis oleks pidanud nii minu kui ka Williamsoni arvates iga mehe , kes end meheks pidas , proua Morley suguse naise vastu elu lõpuni ülimalt hoolitsevaks muutma . paar oli olnud tollal abielus umbes viis aastat endiselt lasteta ja nad elasid Barbadose saarel Kariibi mere lõunaosas . Nad elasid mõisamajas maal , aga suhteliselt lähedal pealinnale Bridgetownile . üsna ligidal , tegelikult naaberistanduses elas üks ekstsentriline vanamees , kes oli varem püüdnud loomi tsirkustele ja loomaaedadele . see naaber härra Burgess oli varem töötanud palju aastaid Hagenbecki ja Wombelli teenistuses , kuid tõmbunud siis tagasi , kuna sai Nepaalis tõsiselt küünistada . härra Burgessi silmatorkav ekstsentrilisus seisnes tema pühendumises , täiskasvanud , keda ta kohtles sarnaselt tolle mehega , Kiplingi kohutavast jutust bimi, nagu inimest sõi temaga koos laua taga , õpetas looma suitsu tegema ja kõike muud taolist . Williamson ütles , et miilide ulatuses ümbruskonnas elasid neegrid pidevas hirmus . tegelikult mängiti see jutt Bimi Barbadosel uuesti läbi , ainult mõnevõrra teistsugusel kujul . me lugesime tollal poistena koolis Kiplingit . Sherlock Holmesi ja Alfred Henry Lewis'e Wolfvilli sarja . ning Bimi tuli kohe meile mõlemale tuttav ette , kui Williamson mulle juhtunust rääkis . näis , et see Orangutan ja proua Morley olid suured sõbrad . vanale Burgessile see eriti ei meeldinud ja Douglas Morley , Williamsoni isa , tegi asjast suure numbri lõpuks keelas ta oma naisel kategooriliselt Burgessi kodule vähem kui saja jardi kaugusele läheneda , jättes erandiks ainult need korrad , kui sealt oli vaja mööda sõita . proua Morley oli arukas naine . ta kuulas abikaasa hoiatusi suurte inimahvide reetlikkuse kohta ja ohtudest , millesse ta end seab , kui pakub näiteks Orangutanile sigareti ja nõustus pikalt vastu vaidlemata naabrite majast täiesti eemale hoidma , kuni elukad peetakse lahtiselt ja mitte lukustatult vastavas puuris , nagu härra Morli oli Burgessilt selgesõnaliselt nõudnud . härra Morli pöördus isegi riigivõimu poole , et ohtliku metslooma vabadust piirata . aga näis , et ta ei suutnud saavutada Burgessi kummalise lemmiku püsivat puuris hoidmist . siis oli härra Morley ühel õhtul hilja koju tulnud . ta oli käinud kusagil saarel peetud härrasmeeste peol ja majja sisenenud ning avastanud oma naise teadvusetult söögitoa põrandal lebamas . suurem osa rõivaist seljast rebitud , keha üleni kaetud suurte vermete ja sinikatega , mis olid tekitatud orangutan poolt . kui see söögitoa kõrval asuvas väikeses elutoas üksi istuvat naist oli rünnanud . proua Morli , kes vaakus saadud füüsilise šoki tõttu mitmeid päevi elu ja surma vahel , ei osanud toimunu kohta selgitusi anda peale selle , et Billie kohutav kuju oli ilmunud avatud uksele ja siis oli loom talle peale hüpanud . armuline saatus oli lasknud tal minestada ja möödus paar nädalat , enne kui ta üldse midagi rääkida suutis . vahepeal ei kaotanud Morli aega otsis oma valduses asuvast külast mõned neegrid , varustas need tormilaternatega , sest taevas oli tähtedeta ja öö pime ja võtnud seinalt oma Martin Henry elevandibüssi , laadis selle magasini lõhkekuulidega . leidis Orangutani ning tulistas selle täiesti õigustatult loomulikult veriseks luude ja liha hunnikuks . vaid tema kaks mustanahalist olid ja taas peaaegu täiesti õigustatult , nagu mulle ja Williamsonile tundus , teda tagasi hoidnud , et teda võlla ei tõmmataks . kui ta tahtis viimased lõhkekuulid oma naabri Burgessi tapmisele kulutada . ehkki Morley ei olnud füüsiliselt kuigi tugev mees , ta oli õblukese kehaehitusega ja eluaeg nõrgemapoolse tervisega olnud . peksis ta omaenda kahe käega läbi endise rumala loomapüüdja . juhtum mida mäletati tema majasteedi kuningas Edwardi lojaalses Briti-Lääne-India koloonias Barbadosel veel kaua . jäi mulje , nagu Williamsoni emapoolne vanaema oli talle tunnistanud , et see kohutav episood oli härra Morli mõistusele väga halvasti mõjunud . vähem kui aasta pärast oli sündinud Williamson ja Douglas Morli , kes oli vahepeal maha müünud oma suhkrurooistandused kuhu oli investeeritud suurem osa tema enda ja ta noore naise rahast , oli kolinud New Yorki , kus ta asutas aktsiate ostu-müügifirma . selle oli Williamson saanud päranduseks kaks aastat pärast ülikooli lõpetamist , kui ta isa üsnagi enneaegselt neljakümne seitsme aasta vanuselt suri . Douglas Morley oli vanaema jutu järgi ja Williamsoni enda kogemuse põhjal hakkanud ka pojasse suhtuma selle kummalise põlgliku ükskõiksuse ja vastumeelsusega , mille näis olevat põhjustanud Orangutan vägivaldse rünnaku üleelamine . me polnud veel kooli lõpetanud , kui ta ema suri ja Williamson läks taas Madison Avenue'le isa juurde elama . härra Morley lasi talle ehitada eraldi korteri moodi ruumid mis olid maja temapoolsest osast täiesti eraldatud . tundus , et ta ei suuda Williamsoni nägemistki taluda . ehkki tema otsesed kohustused ja väljakujunenud tavad tund- , sundisid teda poega samasse majasse elama võtma . Need kaks püüdsid teineteisega kokku puutuda nii vähe kui võimalik . Williamson oli saanud emalt päranduse ja tema isa kohta tuleb tunnustavalt öelda , et too aitas pojal seda imetlusväärse asjatundlikkuse ja kannatlikkusega majandada . nii et Williamson oli rikas mees juba ammu enne seda , kui isa surm tema varandust veel poore võrra suurendas . ma räägin kõigest sellest nii üksikasjalikult peamiselt seetõttu , et ma tahan rõhutada , kui äärmiselt kahetsusväärne , nagu mulle tundus oli Silvia arusaamatu suhtumine , mida ma olen kirjeldanud ühte parimasse ja lahkeimasse noormehesse siin ilma peal . pärast taolist lapsepõlve ja noorust , mida Williamson oli pidanud üle elama mingi isa veidra psühholoogilise kõrvalekalde tõttu , milles tal endal polnud loomulikult vähimatki süüd . olgu , nüüd oli ka Silvia lahkunud ja Williamson Morley oli taas kord maailmas üksi , kui pidada silmas lähedasi suhteid . ja oli vaba elama nii , nagu talle endale meeldis . nüüd , kus ta oli end eeldatavasti terveks talveks minu juurde sisse seadnud , oli tema ainuke kommentaar . ma pean silmas tema surnud naist , väga lihtne ja lühike . ning see ei seostunud millegagi , mida ta oli öelnud või millele vaid vihjanud vastuseks mu väga ettevaatlikult sõnastatud esimesele isiklikule kaastunde avaldusele seoses hiljutise kaotusega . ma tegin kõik , mis suutsin , Gerald . Need Williamson Morley'le nii iseloomulikud napid lihtsad sõnad kandsid tervet tähenduste maailma , leplikult ja kindlasti vapralt talutud kannatuste kokkuvõtted tema külaskäigu ajal , mis kestis mitu kuud , mainis ta ühe korra oma ema . see toimus möödaminnes , kui ta palus mu abi oma kaasa toodud kohvritäie juriidiliste ja muude dokumentide sorteerimisel ning korrastamisel . peamiselt olid need tema finantsküsimuste lahendamist puudutavad paberid . ta oli oma väärtpaberite müügiga tegelenud firma kohe pärast naise surma maha müünud . Nende paberite hulgas oli ka erinevaid perekonnaga seotud dokumente , testamente ja muud sellist . ning kui ma neid sorteerisin ja Morley jaoks korrastasin , istudes temaga vastakuti mu läänepoolsel terrassil suure laua taga , märkasin nende seas kordumas mitmeid tema sugulaste nimesid . Parkerid , Morleid , Gravid , Buttonid , aga mitte kordagi perekonnanime Williamson küsisin talt ilma igasuguse tagamõteta , tundmata isegi erilist uudishimu nii tühise asja vastu . kas tal ei ole mõnda Williamsoni-nimelist sugulast , kui see on tema enda ristinimi ? see on üks kummaline asi , Gerald , ütles Morley mõtlikult , oma iseäralikult sügaval pehmel häälel . mu õnnetu ema , jah ta lihtsalt jälestas seda nime algusest peale . ma arvan , et niimoodi see mulle külge jäigi , sest see oli temale vastik . vaata minu sündimise ajal , see juhtus New Yorgis Roosevelt'i haiglas , oleks mu ema peaaegu surnud . ta ei olnud väga suurt kasvu ega tugeva kehaehitusega . ja mina olin jälle sündides üsna suur ma kaalusin seitseteist naela ehk teisisõnu olin kohe alguses paras kolgem . mulle räägiti veel , et ka ma ise vaakusin esimestel päevadel elu ja surma vahel . alatoitumine kõlab naeruväärselt , eks ole . jah , selline oli sünnituse juures konsultandina olnud New Yorgi kolme parima sünnitusarsti otsus ja tundub nii , et kui ma olin umbes kümne päeva vanune ning oht oli möödas , saabus autoga . ma arvan , et tollal oli see Winton või siis panhard mu isa ja sõidutas mu ristimisele . mu ema viibis endiselt eluohtlikus seisundis . tal ei lastud veel paar nädalat pärast seda üles tõusta . ja isa valis selle nime mulle ise välja . nii et sellest ajast olen ma olnud . Williamson . meil oli tõesti erakordselt meeldiv koos aega veeta . Morley oli St . Tomasil kohe algusest peale populaarne . ta oli liiga tark , et nukrutseda . ja kuigi ta otseselt ei otsinud iga hinna eest meelelahutust , käisime rohkesti väljas . ja St . Tomasil on , kuhu minna . või vähemalt paari aasta eest veel oli enne seda , kui president Hooveri majandusprogramm meie mereväepersonali St . Tomaselt välja viis . Morley sõbralikkus , tema jutustamisoskus , aval suhtumine elusse , silmapaistev lahkus ja seltsimehelikkus tuttavate suhtes tõid talle rohkesti uusi sõpru , kellest enamik olid minu vanad sõbrad . mul oli hea meel , et minu retsept Morlile ta enda juurde meelitamine ja talveks siia jätmine töötas nii efektiivselt . me olime vähemalt nelja Morli uue sõbraga koos . kõik neli olid mereväeohvitserid . kui me hotelli Grandi juures ühel hommikul kella üheteist paiku ümber nurga pöörasime ja ootamatult tõsise probleemi otsa sattusime . Briti meremees , kui ta on mereväe taustaga on harilikult üks kõige austusväärsemaid ja sümpaatsemaid tüüpe üldse . aga purjuspäi , nagu ma olen rohkem kui ühe korra täheldanud , on ta hoopis teistsugune inimene . Need kümmekond Briti madrust , kellega me seal kokku põrkasime , olid tulnud maale sõjalaevalt Amphitrite , mis seisis St . Tomasesadamas . ja see oli üks vastik ja jõhker seltskond kelle taolisi polnud mul ebaõnne elus veel kohatagi . ma ei oska öelda , kus nad olid end sellesse poolpurjus seisundisse viinud . aga selles , milline oli nende kõigi meeleolu , polnud vähimatki kahtlust oh, . mingi üles löödud ohvitseride kamp , tervitas üks hiiglakasvumats , kes tundus olevat nende välja kujunenud juht silmitsedes vaenulikult nelja valgest trellkangast pagunitega mundrit ja tõugates jõhkralt leitnant Sankersit , kelle koju me tol hommikul üheskoos teel olime . arvad , et kogu kuradi maailm on teie jahu . ma raisk näitan teile . ja nende sõnade saatel mida kihutasid tagant tema seni nende laeva kaldapatrulli vältida suutnud saatjaskonna tigedad pilked , sööstis hiiglaslik jõhkkard Morli kallale , haarates tal kõigepealt rinnust ja jättis ta nagu nõela silmast tulnud valgele trellriidest kuuele kahe väga määrdunud käejäljed . seejärel , kui Morli väänas end kätki tõstmata sõnatult mehe haardest välja tõstis suurt kasvu , tümikas lahtise käe ning andis sellega vastu Morli nägu kõlava löögi . kõik toimunu ei võtnud loomulikult rohkem aega kui vaid mõne sekundi . aga mul jätkus aega ja jäi ülegi märgata ootamatut puna ning minu arvates pretsedenditud viha hoogu Morli näol jäi aega panna tähele tema võimsate musklite kiiret kokkutõmbumist ning tema pika parema käsivarre äkilist pingestumist ja korralikult hoolitsetud sõrmede paindumist otse mu silme ees jõuliseks rusikaks . ootamatut välgatust tema sügavates tume pruunides silmades . ja siis , siis ma suutsin vaevu omaenda kahte silma uskuda . Willamson Morley kõmpis oma kahel suhteliselt laial jalal lihtsalt minema , jättes maha vastase , kes oli teda näkku löönud . jättes maha meid teisi , kes me seisime seal väga ebameeldivas positsioonis väikese grupina maja nurga juures . ja siis lõikas komandör Andersoni otsusekindel kõuehääl läbi sekundiks tekkinud hämmeldunud vaikuse . Anderson kasutas ära seda psühholoogilist olukorda , et neid distsipliini unustanud madruseid korrale kutsuda . ta kostitas neid taolise sõnavaraga , mis ei jäänud nende omale sugugi alla . ta sõimas nad korralikult läbi ja sattus üha enam hoogu . Andersoni käitumine jahmatas neid ja mitmel vajus tema uskumatu sõimamisoskuse peale suu lahti ning varsti ilmus nurga tagant välja kaldapatrulli rühm kumminuiad käes . ja selle asjaliku ning täiesti kaine grupi armuliku hoolde me nad jätsimegi . me kõndisime edasi sõnagi vahetamata . Morley käitumine domineeris ilmselgelt meie kõigi mõtteis otse , kui oleksime viis elavat reklaamplakatit . tema andeksandmatult tarkpükslik käitumine kirjutatud suurte tähtedega nii rinna kui seljaosale . me leidsime ta leitnant Sankersi kodu ukse juurde viivat tõeliselt kaunite rauast sepistatud käsipuudega keertrepi jalamilt . me läksime koos trepist üles ja kui olime sees mütsid peast võtnud , ning halli ehk elutuppa astunud , tekkis äkki nii ebamugav vaikus , et see ületas kõik varasemad piinlikus hetked , mida ma elus kogenud olin . näiteks mina ei oleks isegi oma elu päästmiseks suutnud ainsatki sõna lausuda . näis , et ma ei suuda isegi Morlile otsa vaadata . samuti jooksis mu peas pool sosinal öeldud raskesti arusaadav lause mida olin kuulnud ühe kohaliku , St . Tomasse neegrisuust , kes oli meie ründamist ja Morley häbiväärset taganemist pärast näkku löömist sealtsamast kõrvalt pealt näinud . see elatanud neegrinaine pomises oma segasest dialektis endamisi . Si mis püüab jäästa oma hinge , oi jah . annas jumal talle jaksu kindlasti häia . ja kui me siis seisime seal ja vaikus rõhus nii tugevasti , et muutus juba välja kannatamatuks , hakkas Morley , kes polnud jumalakartlikku vanaeide märkust kindlasti kuulnud , oma pehmel sügaval baritonhäälel rääkima ja ütles meile midagi , mis kinnitas täielikult vanaeide sõnade sisu . loomulikult te imestate mu käitumise üle , sõbrad ma pole kindel , et isegi Kenevin aru saab . vaadake , ma olen oma elu jooksul lubanud endale kolm korda tõsiselt vihastuda . ja viimasel korral võtsin ma vastu otsuse , et mitte miski , mitte ükski asi siin maailmas , mitte miski mõeldav ei vii mind enam endast välja . täna hommikul , härrased meenus see mulle veel õigeaegselt ehkki väga napilt . vaadake , eelmisel korral tähendas see mulle kolme nädalat piinavat ärevust . ja see peaaegu murdis mu , kui ma ootasin , kas see jõhkard , keda ma olin löönud , läheb looja karja või jääb ellu . see oli komplitseeritud luumurd ja enda arvates ma ainult koputasin teda kergelt . vaadake . Enda ümber pilku heites nägi ta viie kuulaja nägudel ühesugust mõistmatust . ta sirutades ühe ebaharilikult pika käe välja , võttis ta seinalt sinna riputatud sepistatud rauaga vana musketi . ilmselt ühe Sänkersi möbleerituna üüritud kodudekoratsiooni ja murdis ilma silmnähtava pingutuseta kaba , luku ja toru lähedalt kahe käe vahel pooleks . ja seejärel samuti ainult käsi kasutades , võtmata isegi põlve abiks , mis oleks taoliste asjade puhul toetuseks loomulik koht , väänas ühe liigutusega tugeva raudtoru täisnurka . ta seisis seal ja näitas meile tema teo tulemusena tekkinud kummalist eset ning kui me seal niimoodi vaikides lummatult seisime , väänas Williamson Morley püssitoru ühe ainsa heraklesliku liigutusega , mis pani veresooneta laubal tugevasti paisuma ja pressis higi tilgade näole , kus suure tümika käejalg , käejälg paistis nüüd karmiin punase laiguna taas enam-vähem otseks ning asetas selle Sankersi elutoa lauale . kas te ei arva , et parem on nii nagu on ? küsis ta vaikselt , lüües käsi vastakuti tolmust puhtaks . selle asemel , et tõenäoliselt tappa see Limehouse'ist pärit võllaroog . võib-olla isegi kaks või kolm tükki , kui teised oleksid appi tulnud . seejärel mõnevõrra muutunud toonil , kus võis tajuda ka vaevu märgatavat ägedust ma arvan , et te peate minuga nõustuma , härrased . arvatavasti olime selle loomaliku jõu demonstreerimisega , mille tunnistajateks olime äsja olnud nii naeruväärseks tehtud , et tahtsime kõik sellest olukorrast pääseda . Sänkers , kes oli meie ajutine võõrustaja , reageeris kõige kiiremini . püha taevas , karjatas ta loomulikult või isegi väga , jumala eest , püha taevas , nende käte all oleks sellest tümikast ainult kondipuru järele jäänud . ja siis ühinesid kõik ülejäänud innukalt selle seisukohaga . see oli meie kõigi poolt absoluutne , peaaegu valulik pööre emotsioonides . mina , kes ma olin tundnud Morlit peaaegu terve elu , olin tema sõnumi ivast juba siis enam-vähem aru saanud , kui ta polnud seda veel tegudega demonstreerima hakanud . umbes siis , kui ta sirutas käe seinale vana musketi järele . ma lihtsalt püüdsin ta pilgu ja asusin silma pilgutades , mõttes tema poolele , et astuda vastu teiste igasugusele võimalikule vastupidisele järeldusele . loomulikult oli toimunu kahekümne nelja tunni jooksul kulutulena levinud üle terve St . Tomasse , musta , valge ja värvilise St . Tomasse . ja inimesed hakkasid tänaval päid pöörama ning talle järele vaatama , nagu neegrid olid teinud tema saabumisest alates , mil iganes Morlin neist möödus . mul oli raske mitte märgata , kuidas mu oma majapidamisest töötavad inimesed reageerisid sellele uuele informatsioonile samas majas viibiva võõra füüsilise tugevuse kohta . niipea kui see suust suhu leviv lugu oli teenijaskonna tumedanahaliste liikmeteni jõudnud . Steven Penn , majaülem ei vaadanud nüüd enam peaaegu kunagi Morley poole . välja arvatud viisil , mida Lääne-India saarestikku neegrite hulgas tuntakse silmade lõikamisena mis tähendab vilksamisi kõõrdpilku . Esmeralda , mu erakordselt jumala kartlik kokk , näis oma ülistuslaule ja sagedasti pomisetud palveid , mis tema tööga pidevalt kaasas käisid . nüüd hoopis valjemini kuuldavale toovat . ja kui mu kohaliku pesunaise väike jõmpsikas märkas teda kõndimas üle kivisillutisega hoovi läänepoolse suure toa ukse juurde , kerkis selle süsimusta lapse ainuke riidehilp tema selja taga tekkinud tuules maapinnaga paralleelseks , kui ta kihutas meeletult köögi ja pääsemise poole . Kokk Esmeralda oli tegelikult tänu . kokk Esmeralda oli tegelikult see , tänu kellele tekkis olukord , mis selgitas nii Morli isa põlgust poja vastu , kui ka tema surnud naise ilmselget hirmu ning iga St . Tomase neegri , kellega olin näinud Morlit kokku puutumas , reaktsioonide mõistetust . lahendus saabus mitte kaua pärast näitlikku etendust leitnant Sankersi majas tol hommikul , kui toimus konflikt meremeestega . Esmeralda oli parajasti valmistamas kookoseõli see on protsess , mille juurde kuulub Lääne-India saartel ka hiigelsuure pajatäie vee keetmine . see tegevus , mis toimus õues ja mille juures valvas pidevalt minu kokk , oli vahedega jätkunud juba paar päeva . keeva vee sisse viskas Esmeralda mitu pannitäit kookospähkli koprat , küpsetest pähklitest välja koogitud valget säsi . pärast seda , kui õli oli välja keenud , ja veepinnale kerkinud , korjati see töötlemata produkt pinnalt ära ning patta kallati koprat juurde . lõplik töötlemine toimus majas sees ja palju väiksemas pajas , kus vee pealt triibutud õli keedeti läbi kohaliku rafineerimisprotsessi reeglite järgi . just selle töötlemise viimase faasi käigus juhtus selline asi , et Esmeraldam lasi mingil viisil mille üksikasjalik ülevaade mul lõpuks saamata jäigi , õlil põlema süttida . ja leekide kustutamiskatse käigus süttis lisaks veel ka tema kleit . tema läbi lõikava karjumise peale , mis väljendas rohkem hirmu kui valu , sest põlev õli ei jõudnud tegelikult õnnetu vanaproua ihuni , tormas nagu tuul ümber maja köögi ukse juurde aga Morley , kes oli sel hetkel üksinda terrassil istunud ja lugenud ta sai esimese pilgu järgi kohe aru , mis oli juhtunud ja haaranud kätte kaltsudest kokku õmmeldud põrandavaiba , mida Esmeralda hoidis ukse lähedal , jooksis naise poole , et leegid kustutada . selle peale hakkas naine uuesti karjuma . aga Morley , kel polnud vähimatki aimu , et tema kiire reageerimine koka kiljumise peale oli viinud naise hirmust minestamise äärele , mässis vaiba lihtsalt vana Heide ümber ja summutas sel moel leegid . ta sai ise sealjuures mõlemale käele tugevaid põletushaavu ja doktor Belletier tegi neile kookoseõliga immutatud sidemed ning mähkis nende ümber veel kummimoodi materjalist kaitsed , et sisemised sidemed püsiksid õlist niisked . misjärel nägid Morley käed välja nagu kinnastes poksija omad . Neid pudingitaolisi moodustisi vannutas doktor Pelletier oma patsienti hoidma vähemalt nelikümmend kaheksa tundi . me sõitsime koju ja ma lükkasin tagasi ühe õhtusöögi kutse Morlile järgmiseks päevaks . põhjendades , et ta ei saa iseseisvalt süüa . ta suutis samal õhtul kodus siiski supikaussi kahe käe vahel hoida ja kuna tema vasakul käel ulatusid kaks sõrme sidemetest välja , veenis ta mind , et suudab üsna kergelt ise lahti riietuda . ma unustasin tol õhtul tema võimalikku mure täielikult ega läinud tema tuppa , et teda abistada . nagu ma alguses olin täiesti kindlalt teha otsustanud . alles järgmise päeva lõuna ajal torkas mulle pähe , et Morley on korralikult riides ehkki kandis kingade asemel jalgade otsas lahtisi kotasid , mille sisse sai jala kergesti torgata . ja ma mõtlesin , kuidas ta sellega hakkama sai . mulle torkasid silmad teatavad detailid , mis ei tundunud üleni sidemesse mähitud kätega . kui vasaku käe kaks sõrme välja arvata , mehel nagu Morley seda oli , kõne allagi tulevad . Morni lips oli kaela ümber seotud tema tavapärase hoolika täpsusega . tema juuksed olid kammitud samasuguse piinliku korrektsusega nagu alati . tema püksipannal oli kinni . ma püüdsin ette kujutada , kuidas saab neid riietuse detaile korda seada , nii et mõlemad pöidlad ja kuus ülejäänud sõrme kaheksast ei ole töökorras . ma ei saanud sellega hakkama seda oli minu jaoks liiga palju . ma ei öelnud Morlile midagi . aga pärast lõunat küsisin Steven Benilt , kas ta aitas härra Morlil riidesse panna . Steven ütles , et polnud seda teinud . ta oli oma abi pakkunud , aga Morli oli tänanud ja vastanud , et see pole vajalik . ma olin täielikus segaduses see asi ei läinud mu mõttest terve selle õhtupooliku jooksul , kui Morley istus läänepoolsel terrassil maja varjamas teda päikese eest ja luges erinevaid ajakirju . lõpuks väljusin majast , et vaadata , kuidas ta lehekülgi keerab . ta sai sellega väga lihtsalt hakkama , hoides ajakirja paremal käsivarrel ja haarates läbi loetud lehekülje ülemise parema nurga kahe vaba sõrme ning sideme vahele kui tekkis vajadust lehte pöörata . ma sain aru , et see suhteliselt lihtne toiming pole mingi näitaja . see lugu muutis mind rahutuks . ma ootasin , et saabuks mingi sobiv juhus . umbes kümme minutit enne õhtusööki peatusin Morli ukse juures , hõbedane kandik kõlksuva kannu ja kahe kõrge peenikese klaasiga käes koputasin , vajutasin üsna kohmakalt ukselingile , teine käsi hoidmas sel hetkel kandikut tasakaalus ja astusin tema tuppa sisse . saate aru , ma olin lootnud , et taban ta õhtusöögiks riietumise hetkel . ma tabasin , ta oli juba peaaegu täiesti riides , kui õhtu pintsak välja arvata . tal oli seljas pehme siidist pluus ja tema must lips oli kenasti sõlme seotud . kõik tema riided olid sätitud talle omase piinliku korrektsusega , nii et iga detail sobis täpselt omale kohale . ma mainisin , et ta oli täiesti riides , kui pintsak välja arvata . jah , riides . aga kingad olid veel jalga tõmbamata . mustad siidist sokid ja läikivad lakknahast kotad , mis pidid minema nende peale , olid tema kõrval põrandal peegliga kummuti juures , mille eest ta mu sisseastumise ajal istus kammides kahe ebeni puust militaarse juukseharjaga oma punakas pruune , üsna koredaid , ent väga kauneid juukseid . Morley juuksed olid arvatavasti olnud läbi aegade tema üldise välisilme kõige uhkem komponent see oli suursugune pahmakas ja piisavalt kummalist värvi , et avaldada tõsiselt muljet , olemata sealjuures naeruväärne või isegi eriti silmatorkav . Morley oli jõudnud kammida tol õhtul toreda seitli , pea keskkohast veidi paremale . ta silus seda parajasti suure mustaseljalise pikkade harjastega juukseharjaga . kuna sokid ja lahtised kotad ei olnud veel jalga tõmmatud , nägin ma esimest korda elus Morli jalgu . ja neid nähes mõistsin ma neid kuiva rätikuga hõõrumisi gümnaasiumis , kui me veel koolipoisid olime . seda Morli kummalist iseärasust , mis sundis teda end hõõruma spordi susse jalast võtmata . ma kasutasin sõnu kummalist iseärasust ma kaldun arvama , et see väljend on nende jalgade kohta kaunis täpne ja kirjeldav . jalgade kohta , millel olid hästi arenenud pöidlad , nagu oleksid need hoopis hiigelsuured laiad käed . jalgade kohta , mille ta oli jätnud tol õhtul enne sööki riietudes viimase kehaosana katmata , sest , jah , sest ta oli nende abil pluusi kaeluse kinni nööpinud ja sidunud õhtuks valitud lipsule täiusliku sõlme . ta kasutas neid tegelikult ka sel samal hetkel , kui ma teda tummaks löödult vahtisin , hoides nendega neid sõjaväe juukseharju , millega ta oma fantastilisi juukseid kammis . loomulikult ta nägi mind kohe , kui ma kandikuga , mida mul õnnestus mitte maha pillata , sisse astusin ja esmapilgul näis see teda pahandavat . aga siis jäädes truuks oma sünnipärasele loomusele , naeratas Williamson Morley mulle peegli kaudu . oo , tore , ütles ta . see on suurepärane Gerald , aga tead , mis vana . ma arvan , et lasen sul oma klaasi hoida , kui sobib . kammida sellisel moel juukseid on üks asi , kokteilijoomine hoopis teine . ja siis üsna ootamatult lõi mulle pähe . nii et oleksin selle kandiku lõpuks ikkagi peaaegu maha pillanud . miks oli Morley isa pannud talle nimeks Williamson ? ma panin kandiku väga ettevaatlikult käest vältides Morli kohmetut pilku , tundes iseenda tema võõrustaja pärast ja selle eest , mis ma olin teinud , kirjeldamatut häbi . ehkki loomulikult oli see , mille peale ma olin sattunud , kõige viimane asi , mida ma eales oleksin osanud ette kujutada . ma valasin joogi pokaalidesse , kuivatasin mõned tilgad , mis kukkusid lauale kuhu olin asetanud kandiku . see kõik võttis natuke aega ja kogu selle aja jooksul ei vaadanud ma kordagi Morley poole . ja kui ma lõpuks pokaali talle viisin ja teda vaatasin , olin kindel , et millegi häbi sarnase tundmusega silmis . soovisin talle head tervist nagu meil Lääne-India saartel enne joomist soovitakse . Morley vajas klaasi suu juurde tõstmisel minu käe abi sest mustad siidist sokid ja läikivad lakitud kotad olid tal nüüd jalas . ja kerge kohmetuspuna oli ta avalalt sümpaatselt näolt lõplikult haihtunud . ja ma mõtlesin endamisi , et ükskõik milline polnud ka Douglas Morley motiiv selles ebaharilikus häbis . oli ta teinud oma pojale seda au , et pannud talle nimeks Williamson sest Williamson Morley oli ja ma polnud selles kunagi kahelnud ja kahtlesin sellest tol hetkel veel vähem kui eales varem . parem mees kui tema isa . ükspuha , kumba pidi te sellest aru saate ? Te kuulsite Henry S Whiteheadi juttu , Williamson jutt on ilmunud Henri S. Whiteheadi kogumikus Lääne-India valgus . kõhedate kuulmisteni .